Kalau mau buka mini ATM apa harus ada saldo mengendap dan juga target bulanan? Enggak dong kak. Jadi edisi buku agen yang aku pakai ini tanpa target bulanan dan udah jadi hak milik kita. Karena kita itu beli guys, bukan dipinjemin. Dan kita nggak perlu modal banyak untuk bisa ngajuin edisi dari buku agen ini. Kalian hanya perlu modal mulai dari 499.000 itu udah bisa buka mini ATM loh guys. Kayak edisi saku aku yang kecil mungil kayak kalkulator ini, itu udah bisa cek saldo, transfer, tarik tunai menggunakan kartu dan juga udah bisa pencairan bansos. Mumpung lagi promo gede-gedean, edisi saku cuma 499.000 dan edisi Android cuma 1.999.000. Kalau kalian pakai kode voucher aku ILA PBB, pastinya nanti bakalan free ongkir dan belinya hanya di aplikasi buku agen di Play Store ya.